íslenskt atvinnulíf bæði finni til ábyrgðar, þú veist, stígi fram og stjórnvöld og þau vinni þetta saman, þú veist, og til þess að gera það, þá verður að vera, þú veist, það verður að byggja upp ákveð svona traust og eitthvað svona samstarfsanda og við séum öll að líta til þess bara, heyrðu, þú veist, við höfum öll hlutverk að gegna og hvert og eitt okkar hefur, þú veist, mismunandi hlutverk að gegna. En saman, þú veist, getum við raunverulega náð einhverjum árangri. Eitt af því sem bara ótrúlega erfitt í stríði að nálgast traustar upplýsingar og maður þarf að vara sig eiginlega bara á öllu. Í raunin, ég meina, það eiginlega alveg sama hvað ég les, einhvern veginn, hvernig gengur, einhverja tölur, eitthvað svona, þú veist, það bara svo mikil þoka í stríði að það þú veist, það ekki þannig að því að ég, þú veist, treysti ákveðnum aðilum meir en öðrum að ég taki því sem ég les bara sem heilugum sannleika, sko, þú veist, það er mjög vandmeðfarið að gera það þegar þú ert að lesa eitthvað þú veist, það sem er í gangi í stríði, sko, það er bara hluti af stríði, þú veist, þannig að Góðan dag og velkomin í Flekaskil. Ég heiti Dagur B. Eggertsson og ég heiti Þórdís Kolbrún og þetta sérstök sumarútgáfa. Já, það var einhvern veginn ekki hægt að taka upp þátt á sunnudegi, óvenjulegt, við erum venjulega á föstudögum. Já. Á sunnudegi í þessu veðri og fara inn. Nei. Þannig að ég bara þakka þér fyrir þína skapandi nálgun með að flytja út húsgögnin og gat sátt með að sitja út í sólni. Já, þetta er náttúrulega hluti af eiginlega brandinu þetta borð, sko, þannig að gott að vera komið með hérna út á Óðinstorg. En það má eiginlega segja, sko, þetta er svona sumarútgáfa. Þetta er nánast, sko, afmælisútgáfa af því að Donald Trump er áttræður. Já, ég held að vera að tala afmæli Flekaskila að mjög stóð. Nei, að vísu er þetta 10. þáttur, þannig að þetta er ákveðin svona tímamót. Já. En Donald Trump er, hvort sem að trúi því eða ekki, áttræður. Hann virðist nú vera svona frekar sprækur, allavega lætur ekki degan síga við alls konar yfirlýsingar. Nei. En New York Times var reyndar að skrifa að hann ætti dálítið svona erfitt með þetta að eldast. Hann var svona hræddur við þá umræðu og kannski var búin að pönkast mjög mikið í Biden. Er það ekki sameiginlegt, þessir ágætu menn, sko, mér finnst svona almennt eiga sameiginlegt, en auðvitað sérstaklega, ég meina þetta var auðvitað hans svona megin gagnrýni, Sleepy Joe og allt það. Já. Þannig að það er, jú, hann er sérstaklega viðkominn fyrir því. En af því tilefni þá stilti hann upp bardagabúri á lóð Hvíta hússins. Eins og menn gera þetta. Bauð þangað miklum bardagamesturum og þar verða, að því við erum búin að vera að tala kverkatök í svona hagkerfinu, að þar verða ýmis kverkatök. Hálstak var líka þýðing sem að akkurat, sko. Passar við, já. En það var, sko, flög líka fyrir að þessar rosalegu yfirlýsingar hans fyrst að hann ætlaði að fara í stór árásir á Íran aftur sem hann dró tilbaka nokkrum dögum seinna og boðaði eiginlega undirritun á afmælisdaginn. Tengist því að hann sé svona, hann vilja halda upp á þetta með því að ljúka Íran stríðinu. Já, þetta er náttúrulega, ég veit ekki hvað maður á að segja, sko. Þú veist, þetta fer fram og aftur og hann boðar eitthvað rosalegt, dregur þetta tilbaka og ég sá nú samantekt frá CNN frá því að stríðið hófst. Ég man ekki hvað það var oft, það var 30 og eitthvað sinnum. 39 sinnum. 39 sinnum, er það ekki? Já. Það væru alveg að fara að skrifa undir. Og svo setja þeir út ykkur yfirlýsingar og Íranir svona kannast sjaldnast við þær. En við sjáum til. Það er ekki svo við getum vita það hvað gerist og kannski nægu hvað þetta fyrir hann að ef þetta endanum snýst hann sjálfan og afmælisdaginn að þá undirritaður kannski eitthvað. Akkurat, en það virðist nú ekki vera að Ísrael eða Benjamin Netanyahu sé beinlínis að hjálpa því að halda áfram átök í Líbanon og Hezbollah og Ísrael að skiptast á skotum og þetta var þessi svona, það var skotið niður þyrla og bandaríkjamenn skjóta þarna á móti og nú er maður orðin svo óöruggur með yfirlýsingar að engin skaði hafi orðið af því að svona í upphafi stríðsins að þá urðu miklu meiri skemmtir heldur en gefar út. En það sem ég finnst áhugavert svona í alþjóðlegu umræðunni er að það sem við höfum verið að tala á síðustu vikum er núna að koma svona meira og meira inn í umræðuna. Það er að segja
hættan á orkukrísu, hættan á efnahagskrísu ef þetta heldur áfram og einhvers staðar sá ég að það var búið að slá mati á það að áhrifin bara á Evrópu getur verið sko 500 milljónir evra á dag í bara hækkuð verð og svona þegar búið að greina aðeins meira að þá það þær gerðir olíu sem eru mest hreinsaðar sem að klárast fyrst og það þá flugvélaeldsneytið og síðan verður það dísilinn og öllum ber saman að jafnvel þó þetta myndi leysast í dag þá myndi taka marga mánuði að ná jafnvægi að vinda ofan að þessu og stærðagráðan 1500 skip svona stór flutningaskip sem eru strand og bara vandinvarðandi sko bara heilsufar og umhirðu áhafnana sem hlaupa auðvitað á tugum þúsunda eitt og sér risa mál þannig að þannig að það spurning hvort við horfum upp á haust þar sem að bara flugferðum muni stórlega fækka bara víða og áhrifin verða töluverða á Evrópu en örugglega meira á Asíu. Já, og það alltaf áhugavert við tökum alltaf, Íran orðið svona fastur liður einhvern veginn í þáttunum sko. Því miður og það einhvern veginn, ég átta mig alls ekki á því hvort þetta bara malli og verði síðan svo breytist umræðan sko afleiðingarnar af því að þær verða meiri eða hvort að þessi einhvern veginn líkur afmælisdaginn, hvenær aftur afmælisdaginn sem að stöða? Það ekki bara í dag eða nema að vera í gær og gærkvöldi? Já, ok. Ég hélt ekki upp á hann sérstaklega þannig ég get ekki alveg slegið í föstu en það var ekki beinlínis afmælisgjöf sko en World Bank gaf út nýja greiningu í vikunni þar sem þeir voru bara að skoða svona áhrifin á heimskerfið og þau voru að tala að áhrifin væru meðans þau að hagvöxturinn væri svo veikasti síðan í COVID og það væri út af áhrifum á olíu, gas og áburð sérstaklega og þeir eru að spá hækkandi verðbólgu að hrávara muni hækka mikið og þau áhrif eru ekki bara þar sem að svona beinu áhrifin eru mest, þetta líka í Bandaríkjunum það líka verið að spá herri verðbólgu og alls konar spurningar sem kannski utan við svona svið þessa þáttar hvort að nýji seðlabankastjórinn sem handgenginn Trump muni hleypa verðbólgunni á flug með því að taka einhverja óábyrgar ákvarðanir í vaxtaákvarðanum. Já, við heyrðum auðvitað líka, ég meina Bandaríkjaforseti sagði, var það ekki í síðustu viku þegar hann var spurður út í verðbólgu og hann svaraði bara og sagði I love inflation. Já, akkurat. Þetta við róa markaði örugglega bara mjög mikið, sko. Ég heyr ekki betur en að sé bara allt undir kontról, sko. Hvort sem verðbólga eða Íran eða þú veist, barátta í búri og þetta bara allt þessu það á að vera. Nei, nákvæmlega, en að því að við höfum lofað að reyna að setja alltaf hlutin í íslensk samhengi, þá komin út stutt íslensk greining sem áhugaverð fyrir fólk sem vil kafa aðeins meira í áhrifin af lokun Hormúsunds á Ísland og það Varða sem hugvita í varnarmálum sem þú tekist nú beint, ekki? Jú. Og hrikalega ánægð að við sem loksins komin með svona tegund af starfsemi, þú veist, sjálfstæð hugvita sem ekki háðneinum og einhvern veginn að, þú veist, það alls konar bæði viðburðir, opnir, lokaðir, ráðstefnur, skýrslugerð, samantekt, samstarf, þú veist, tengja sig við stofnanir á Íslandi, stofnanir erlendis, hugveitur erlendis og ég meina, við fengum nú þegar við vorum að vinna hérna í stefnunni í öryggis- og varnarmálum þingmannahópurinn sem við bæði vorum í að þá kom Charlie Edwards frá WIWS frá London og vann umsögn í rauninni fyrirvörðu á þingsályktuninni sem að byggði á okkar stefnu og Mér varst mikill stuðningur af því nákvæmlega, ég sammála og það sem ég veist áhugavert að sko hvaða hefur gengið vel hjá Kitta sem svona ber þetta uppi sem framkvæmdastjóri Kristinn Árni Lár Róbertsson og hans teymi að sko bæði aðgengi, þú veist, inn á viðburði og ráðstefnur og svona, en líka bara þegar við erum að tengja okkur við
hugveitur annars staðar, að fólk vill, þú veist, það vill vita meir Ísland, það vill koma, það vill hitta fólk hér, það langar að svona tengjast betur og skilja hvað, af því það eitt af því sem að við erum kannski ekki alveg nógu góður stöðum með, það eru margir sem bara vita of lítið í rauninni það sem hér að gerast, þannig að þetta ótrúlega frábært framtak hjá Davíð Helgasyni og Kó að koma þessu á laggirnar og þessi samantekt eða hvað kallar maður þetta samantekt, það ekki? Jú, kannski, þeir eru með Þetta Hafsteinn Hauksson, eða ekki? Jú, Hafsteinn Hauksson Kviku sem með honum í þessu og Kristín Hróbjartsson eru skrifað fyrir þessari skýrslu, hún er stutt og mjög læsileg, mjög skýr. Svo hafa verið að koma út lengri skýrslur sem oft í samvinnu við sérfræðinga erlendis, við hugvitur eða stofnanir sem er bara gríðarlegu fengura fyrir umræðina hérna heima og þau hafa líka verið, þú veist, til dæmis að vinna láta gera kannanir þú veist, bara úti í samfélaginu til þess að svona reyna að mæla til að mynda, þú veist, hvernig upplifir almenningur hættu eða einhverju ógn, þú veist, erum við eitthvað að velta í fyrir okkur og hvernig upplifir fólk það eru við búin undir það eða ekki, sem líka mikilvægt til þess að reyna að skilja bæði, þú veist, hvar svona fólk statt til þess að síðan geta máta það við hvernig fer maður í þetta samtal bæði fyrir, þú veist, stjórnmálamenn, fyrir stofnanir og bara, þú veist, manna í milli og Hafsteinn Hauksson náttúrulega, hann hagfræðingur Kvikubanka, búsettur í London, en ég myndi nú segja að hann sé svona öllum öðrum ólöstuðum sá svona hagfræðingur hérna heima sem að mér finnst svo skína í gegn þessi yfirsýn og svona ákveðni yfirburður í einhvern veginn skilning á samhengi hlutana, þú veist, þessu geopólitíska og áhrif á hagkerfi sem að síðan varða nýti góðs af að fá hann með í úttekt á þessu. Já, við höfum heyrt umræðu matvælaöryggi, hérna verið og svona megin tillagan í þessum pappír hérna svona svo tillaga að aðfanga öryggi svona sem miklu breiðara hugtak heldur en eitthvað eitt eins og matvælaöryggi að því verði svona ábyrgðin á því verði svolítið skýrar skilgreind. Já. Þannig að við áttum okkur á því að þetta bara eiginlega hluti af því að tryggja öryggi á Íslandi og við lærðum auðvitað mjög mikið í þessu í COVID, allir muna eftir sýnatökupinna fárinu Good times. Þegar allar þjóðinum að ein voru að leita sýnatökupinnum allan heim en Finnar fóru inn í skóg og opnuðu þar einhverja leynibyrðir þar sem þeir áttu fullt af grímum og sýnatökupinnum. Allir eiga að vera eins og Finnar eins og við vitum. Ég sagt áður, be more like the Finns. Þú spurtur hvað þurfum við að gera? En hér samt rakið og það hefur svo sem verið umræða hérna, að við eigum mjög litla byrðir af olíu á Íslandi. Jú. En hérna er verið að tala áhrifin á eldsneyti og orku, áhrifin á áburð og matvælaframleiðslu og þar með innlent matvælaöryggi, áhrif á plastafurðir og gerviefni, helium, bara svona pingu lítill punktur á án heliums, þá getur ekki gert segulómskoðanir á sjúkrahúsum. Þú veist, og þetta tengir maður ekki beinlínis við deiluna Hormúsund, en eiginlega bara ótrúlega hátt hlutfall af helium í heiminum kemur þaðan. Og eins hérna farið yfir lyf og þetta flokkað og skilgrænt betur og bara mjög góð vinna sem að svona opnar augumanns fyrir og setur í samhengi eitthvað sem að gerast í samtímanum en svona yfir á almennar nótur því að þetta tengist bara þessu rofi sem getur orðið af ýmsum ástæðum á aðfangakeðan. Já, mér finnst það líka að þú nefnir þú veist helium og segulómskoðun aftur að því að stundum ekkert einhver gríðarleg þolinmæði eða svona nenna gagnvart því að vera að ræða einhver kerfi og ferla og aðfangakeður og samninga og eitthvað. Þannig að mér finnst þetta mjög gott dæmi það, þú veist, hvað þýðir þetta fyrir bara daglegt líf, þú veist, á Íslandi og annars staðar. Hversu samofin við bara erum, þú veist, hvort sem okkur líka betur eða verð og hvaða þýðir þegar að
hlutir rofna og hvernig einhvern veginn það rúlar eða svona domínó áhrifin af því síðan á bæði okkur hér og annars staðar, þú veist að því þetta er eitthvað svona sem að einhvern veginn er langt í burtu og við höfum enga stjórn á og það er alveg rétt, en afleiðingarnar þú veist, þær birtast okkur líka hér Nákvæmlega. Hvort sem okkur líka betra og við tengjum kannski helium meira við 7. júní og barnamæli sko, Jú. en það eru segulómskoðanir og örflugugerð og alls konar Já. hátækni sem að Spurning byggir hvort á við eigum að vera að sóa helium hérna í Alls næstu viku? ekki. Nei, alls ekki. alls ekki, kannski bara láta snuttusleiki og dögum. Já, Vonum við fáum svona veður á 7. júní en hérna en Íranmáli því miður og afleiðingar þess verður rugglega umfjöllunarefni hjá okkur áfram. Það er ekki ennþá búið að skrifa undir í allavega í þessum töluðu orðum og við höfum 39 sinnum áður heyrt að það sé alveg eitthvað að fara að gerast þannig að og það er hluta þessu, Já. þessi óvissa. En við töluðum aðeins í síðasta þætti líka þetta óvenjulega og fyrsta opna bréf já, Zelenskís og hérna og þú ert nú búin að vera innan alls konar sérfræðinga og fólk og hver, að því við vorum eiginlega eitt stórt spurningamerki varandi bara svona áhrifin af þessu já og hvernig það kom til þú veist, hvernig fættist það þú veist, var þetta hversu mikið var þetta einhvern veginn hálf einhliða Úkrænumegin samspil, samtal, samráð við hverja og svona hvað einhvern veginn kraftar voru þarna baki og ýmislegt í því sem að svo sem er ósvarað en það sem að mér fannst mjög áhugavert var að viðbröðin við þessu bréfi virðast hafa verið meðal annars þau að bandamenn Úkrænu hafi gefið í að senda stuðning sem Úkrænumenn hafi verið að kalla eftir og Zelenski sagði það bara mjög skýrt að það sem að þau hefðu verið að kalla eftir í formi varnartengd stuðnings til þess að verja sig að þau hefur rauninni bara fengið það í kjölfar á þessu bréfi og þá, þú veist það er alls konar spurningar sem eru með og sumar þeir eru mjög kannski mikilvægar og aðrar eitthvað síður en ef á endanum ef að þetta einhvern veginn ýtti við þjóðum í að spýti lóana þá er það örugglega bara nóg í sjálfu sér sko, hvað sem síðan annað einhvern veginn gerist í kjölfar á að skrifa svona bréf sko, eða viðbröð frá, þú veist, Rússlandi eða hvernig það kom til nákvæmlega en allan að virðist viðbröðin, eða áhrifin hafa verið þau að þeir hafa fengið úkraínski herinn og þau hafa fengið svona frekar stuðning sem þau voru að kalla eftir þannig að það hefur þá allan að gengið að þýlitum til. Akkurat og í raun fáum við alltaf meiri og meiri staðfestingar á því að sko Úkrænumenn hefur tekist að ná svona taktískum yfirbörðum varðandi dróna og hérna og við sjáum allavega á mínum samfélagsmiðlum er verið að sko sprengja einhverjar olíutengda innviði í Rússlandi bara lengst inn í Rússlandi og hérna en líka herskip og svo framvegis þannig að þetta heldur áfram einhvern veginn og þeirra sjálfstraust virðist vera aukast í svona allavega eins og að birtist í gegnum svona fjölmiðla sem maður tekur mark á. Já. Hvar leitað þú helstu upplýsinga Úkraínu og stöðuna? Sko, Ukraine the Latest er hlaðvarp sem kemur út daglega og er frá Telegraph. Það er frábært. Það er, og þeir eru alltaf með svona bara nýjasta nýtt af vettvangi, þess að bara úr stríðinu og svo kalla er svona alls konar fólk, þú veist, sérfræðinga getur verið einhverju, þú veist, akademikarar aðri sérfræðingar innan úr Úkraínu annars staðar frá, það er rosalega gott sko, en síðan er ég náttúrulega komin með svona mjög svona sérsmíðan kannski aðgang á X, það sem að þú veist, maður er að fylgja bara svona fólki sem maður telur sig verið búin að sannreina sko trúveruleika sem að sumir eru Úkrænumenn og aðrir bara svona sem að vinna mjög náið, þú veist, og eru miklum samskiptum við Úkraínumenn, hvort sem eru þá úr hernum eða stjórnvöldum eða fara mikið og svoleiðis, þannig að en það er ekki eitthvað svona
þú veist, það ekki ykkur ákveðin dálkur sem ég les alltaf eða, þú veist, sama hvað skoða þú helst? Sko ég einhvern veginn mjög snemma festist bara þarna í International Study of War. Já, það er mjög gott. Jú, ég fylgi þeim til dæmis á og þar eru þeir eiginlega bara með daglega uppferð kort og ef maður hefur tíma eða gefur sér tíma sem maður gerir alls ekki alltaf, þá eru þeir svona reglulega með svona lengri greiningar og einhverjir svona sem maður veit ekki hvað eru bottar haldaði fram að þetta sé einhver áróður en mér hefur ekki fundist maður sjáneitt geta einhvern veginn sett göt í þessa greiningu þegar það var bæði sagt frá því þegar það hefur gengið vel hjá Rússum þeir voru mjög einhvern veginn skýrir þegar sko gagnsókn Úkraínumanna mistókst þannig að þú veist þá einhvern veginn þannig að en mér hefur fundið svona á köflum þetta að vera minna ábyrrandi á mínum samfélagsmiðlum heldur en svona áður þannig að þess vegna spyr ég þig því að eitt af því sem er bara ótrúlega erfitt í stríði er að sko nálgast traustar upplýsingar og maður þarf að vara sig eiginlega bara á öllu í raunin, ég meina það er eiginlega alveg sama hvað ég les sko, þá er ég að meina þú veist nákvæmlega hvernig gengur ykkur tölur, eitthvað svona þú veist, það er bara svo mikil þoka í stríði að það er, þú veist, það er ekki þannig að því að ég, þú veist, treysti ákveðnum aðilum meir en öðrum að ég taki því sem ég les bara sem heilugum sannleika, sko, þú veist, það er bara, það er mjög vand með farið að gera það þegar þú veist að lesa eitthvað þú veist, það sem er í gangi í stríði, sko, það er bara hluti af stríði, þú veist, þannig að það er ekki þannig að maður trúi öllu einhvern veginn sem svona, þú veist, heilugum hlut, sko, sem maður les og ég meina hluti af því að vera stríði er líka náttúrulega bara hafa yfirhöndin einhvern veginn í ykkur svona taktísku þú veist, hvernig rættur hlutina og svoleiðis, þannig að það hefur líka bara áhrif sko. En það er alveg klárt að ég meina, þú veist, drónatækni Úkraínumanna eru með slíkum yfirburðum að þú veist, það eru allir að horfa til þess og tæknin er orðin þannig að þú veist, og maður les, ég meina Anne Applebaum til dæmis bara í mjög nýlegu fréttabréfi frá henni, hún var þar og fór og hitti svona heimsókn, þú veist, til ykkur fyrirtækja og svona, sem hún er að lýsa því, þú veist, hvers konar yfirsýn og nákvæmni þeir eru með, þú veist, nákvæmar bara hreyfingar og ferðir, þú veist, Rússa á þessum svæðum, ekki af því þeir eru þar með eitthvað gamaldags byssu, sko, eða skotvopn, heldur, þú veist, í gegnum þessa tækni og það auðvitað birtist í því að þú veist, Rússar eru að tapa, og ég meina aftur sumir segja 6 sinnum fleiri, aðrir segja 4 einhver segja 4 til 5, 5 til 6 sinnum fleiri mannslífum heldur en Úkraínumenn þannig að þú veist, ég meina það er staðreynd að þú veist, drónatækni Úkraínumanna eru mjög öflug sko og öflugri heldur en Rússa, en líka bara það öflug að þú veist, aðrir bandamenn eru leit eftir samstarfi og þekkingu frá þeim að því að það er bara þróunin er svo hröð. Þú veist, því miður og sem betur fyrr, ég meina því miður að þurfi en hún er þó allavega hröð. Og við vorum að tala gervigreind og páfabrifið gervigreind, það var mjög eiginlega ógvænleg frétt í vikunni, það var sem í fyrsta skipti sem að gerð var tilraun með algjörlega sjálfstýrða svona árásadróna af hálfu Úkraínu, þeir voru sem bara settir inn á okkar svæði og þar bara rofnuðu tengslum við þá og þeir fundu skotmörk og drápu fólk og eyðilögðu hergögn og það var staðfest með öðrum drónum sem að eldu og dokumentuðu þetta en maður hlýtur að vera mjög hugsi yfir því einhvern veginn að tæknin og gervigreindin og þetta sé komið á þetta stig vegna þess að eftir að þessi dróna voru farnir inn á þetta svæði þá var engin mannlegu máttur sem einu svona gat skorist í þann leik. Nei, ég meina við erum, þú veist, það er eitthvað svo augljóst að við erum á okkur svona, ég veit ekki, maður getur kannski ekki sagt bjargbrún, en þú veist, hvernig við lýsum það, krossgötur er mjög svona vægt til ára tekið. Flekaskil? Við erum á flekaskil, Svo lærma, Nei, ég meina þú veist, í bara þróun á gervigreind og einhverjum svona siðferðislegum spurningum og þú veist, hvað ætlum við að gera með þetta og ég meina, og þú veist, aftur meira segir svo með Anthropic, þú veist, þeir voru að lýsa í, sko hann hérna forstjórinn segir varðandi árásina á skólan í Íran, þar sem að
rúmlega 150-160 börn, aðalega stúlkubörn létust. Sko hann með þess að sagði, þú veist, sú árás hefði ekki farið yfir okkar rauðu línu og það samt gerðist og svo eru þeir náttúrulega settur út í kuldan af stjórnvöldum í Bandaríkjunum út af því að þeir settu ákveðnar rauða línur, þannig að þú veist, einhvern veginn, ég meina við verðum að geta, eða veist, það er ekki svo við hér sem að fara að gera það eða við á Íslandi en það er ótrúlega allavega óskynsamlegt, hættulegt ef að við ætlum bara að gefa þessu lausum tauminn og við sem bara allir komum með tækni þar sem mannshöndin kemur ekki nálagt í að, þú veist, taka ákvarðanir sem þessar sko. Já, og að því að það er að hugsa sér þetta alveg frá smæstu drónum og bara upp í ákvarðanir að nota kjarnavopn. Já, nákvæmlega. Þannig að þarf að ræða þetta og stórveldin þurfum við þetta fyrst og fremst að ná einhvern veginn saman þannig að haldi og einhvern veginn eins og heimurinn að þá, já, það er kannski erfitt að vera bjarsýnn en það er samt jákvætt að páfinn og margir fleiri eru farnir að benda allavega á vandamálið þannig að það færist ofar í umræðin og verið viðurkennt. Já. En við erum kannski komin á svolítið myrkar nótur, ég ætla aðeins að halda áfram á þeim. Já, ég ætla að vera að segja, ætlum við ekki líka að ræða fréttaflutningin í Skandinavíu hvað rússar eru að gera á landamærum. Já, nákvæmlega, sko. Ég er ekki vissum að það séu léttar nótur. Það verður ekki að lofa neinum léttum nótum. Nei, ég ætla ekki að gera það en við vorum að tala um sko upplýsingar og einhvern veginn hvernig það breytaði í hvernig maður hugsa hluti. Og þarna taka sér saman stórar fréttastofur í Skandinavíu og fleiri og gera í raun úttekt á uppbyggingu Rússa á landamærum, já við getum bara sagt Rússlands og NATO. Ég skoðaði mest sem sagt norsku fréttirnar, NRK var hluta þessu, sem norska ríkisfréttastofan og þeir eru eðlilega kannski að fjalla mest um sem sagt uppbygginguna nálagt Noregi. Þar er staður sem heitir Petsjenga 11 kilometra frá landamærunum, alveg nyrst nálægt Kirkenes í Noregi. Já. Og þar er einfaldlega verið að byggja upp mjög hratt aðstöðu fyrir miklu fleiri hermenn Rússlandsmegin heldur en hafa verið staðsettir þar hingað til. Og það eru nokkri punktar sem að vekja athygli. Í fyrsta lagi eru þeir að byggja innviði fyrir alltaf 17.000 hermenn sem er mikið á þessum stað. Í öðru lagi eru þeir á fullu að byggja þetta upp miðjan vetur og gögnin sem eru í þessum fréttaflutningi eru mjög flott. Þetta eru bara svona loftmyndir af svæðinu og þú getur svona þysjað þig og séð hvernig þetta var 2022 sem er nú ekki langt síðan og núna 2026. Þannig að þú sérð bara uppbygginguna lið fyrir lið en auðvitað þessi fókus Normanna er eðlilega á norsku landamærin en þeir eru með sem sagt finnskan sérfræðing sem að fer yfir stöðuna bara alveg eftir allri þessum landamærum eða ef maður kalla það hugsanlegri víglínu og þar er verið að skapa aðstöðu fyrir alltaf 115.000 rússneska hermenn og núna er þetta í raun landamæra NATO að því að Finnland er komið í NATO. Og hvað halda vinir Rússlands hverju halda þeir fram ástæðana fyrir þessu? Af því að NATO er að fara að ráðast á? Já, línan er væntanlega svo að þetta séu eðlileg og nauðsynleg viðbrögð við því að Svíþjóð og Finnland gengu í NATO, að Rússland þurfi að verja sig en af þessum fréttum að dæma þá er ekki hægt að segja að við fengist einhver mjög skýrað mikil svör frá Rússum en sérfræðingum ber saman sem talað við að það sé greinilega alvara á bakvið. Þetta er bæði að gerast mjög skipulega hratt og mjög stórum skala. Já, og mér finnst ég veit að þetta snertir ekki
Ísland sko út frá landamærum en það verður nú að teljast sérstakt það ekki, hvað það hefur farið ótrúlega lítið fyrir þessum fréttaflutningi eftir þessa vinnu. Í raun og veru Þetta alls þar annars þar sko, á Norðurlöndunum. Ég algjörlega sammála í því að að því að við í okkar umræðu að allt sem lítur að norðurslóðum finnst okkur áhugavert, að því að við erum norðurslóðir ekki satt, við erum eitt af norðurslóðaríkjunum, en þetta eru sannlega norðurslóðamál og varnamál á norðurslóðum því að þessir hlutar Noregs og Finnlands eru nákvæmlega hluti af því sem að NATO er að setja fókus á með Arctic Sentry og svo framvegis sem svona norðurslóðamál og hættan sem að í raun er verið að verjast hér á Íslandi tengist einmitt stórum herstöðum og flota Rússlands þarna nyrst þannig að þetta ætti að vera í raun töluvert mikið meira til umfjöllunar hér, myndi ég segja, heldur en raun ber vitni, þannig að við svona köllum eftir því að bendum á það að þetta eru bara mjög áhugaverða fréttir og eiga erindi við okkur, ég meina það, þú veist, það er augljóst sko. Já, það sem er líka áhugavert er að tala við sérfræðinga og sem eru mjög varfærnir, þeir sem tengjast norrænu herjónum og NATO eru að tala ró og segja að þeir telji ekki að Rússland sé skipulega innrás en segja það er greinilega samt verið að byggja þarna mikið upp og við þurfum að hafa augun á því og við þurfum að bregðast við en aukasetningin sem fylgir oft er við þurfum ekki að hafa áhyggjur af innrás Rússa á meðan Úkraínustríðið stendur yfir og það eru þetta hægt að leggja það út á sko mjög margan veg en einn augljós vegur til að leggja það út er bara að sko Úkraína eru auðvitað að heyja varnarstríð ekki bara fyrir sína hönd og það er bara einhvern veginn kristallast svolítið í þessu. Já, og ein sviðsmyndin sem hefur verið sett fram er náttúrulega, þú veist, ef að Rússar meta sem svo að vegna þess að geta Úkraínumanna sé slík að þeir komist lítið áfram á vígvellinum að það muni svona auka líkur eða hvata þeirra til þess að reyna eitthvað annað. Auðvitað ekki, ég ætla ekki að bera saman að ráðast inn í land utan NATO og ráðast inn í land sem er hluti af NATO en við sjáum samt líka, ég meina þú ert hér að fara yfir hvað þessar fjölmiðlar í Skandinavíu hafa verið að rannsaka og birta og fá viðtöl við alls konar fólk sem að þekkir mjög vel til og svo eru þetta umræðan þú veist, Eystrasaltsríkin og það er umræðan Pólland og svo framvegis þannig að það er mér sérstaklega lyft upp sko að hermönnum í Kaliningrad sem eru þetta bara við Eystrasaltsríkin að það er verið að þrefalda fjölda hermanna þar þannig að það verið að Rússar að byggja sig upp eftir allri þessari línu og þessar loftmyndir sína þetta er bara sko verulega mikil uppbygging þar sem að Hvað er best fyrir fólk ef það vill skoða loftmyndir eða lesa viðtöl við þetta fólk? Sko, mér finnst þessi umfjöllun hjá NRK vera mjög góð. Það er meðal annars tala við bæði fulltrúa úr hernum en líka Katarzynu Sisk sem að við þekkjum úr svona samhengi NATO-þingsins. Hún kom sem sérfræðingur á fund á dögunum og var að tala norðurslóðir. Ég var aðeins verið í sambandi við hana eftir það og hún er að koma á Arctic Circle í haust og er þá væntanlega að fara að tala það í varnarsamingi. Hún talar rússnesku og þannig að hún hefur ofboðslega yfir sín yfir svona frumheimildir og
hefur svona bara tala við hana, maður fann að hún hafi bara mjög mikla einsýn og hún hérna í viðtali og að tjá sig þessa sviðsmynd, sko, hvað ef samið frið í Úkraínu og svona hvaða hugsanlega sviðsmyndir eru það er dálítið fengur af því svona fyrir okkur grúskarana og við höfum nú nefnt það áður hérna að sumar vestrænar leyniþjónustur hafa verið að leggja mat á þetta svona hversu hratt, þú veist, tvær forsendur, Úkraínustríð hættir og Rússar halda áfram að byggja sig upp af sama hraða varðandi hernaðamátt og þeirra að vera að gera undanfarin ár. Hvað tekur það mörg ár að það skapist hætta við landamærin á innrás frá Rússlandi? Og hér hefur NRK sem dregið saman sko niðurstöður leyniþjónustu Hollands, Lettlands, Noregs, Danmörkur, Þýskalands, Tékklands, Svíþjóðar og Litáen og stilla bara svona upp, þú veist, hollendingar eru svartsýnir, þeir segja að það tekur það bara 1 ár. Lettar og normenn segja 2 ár. Danmörk, Þýskaland, Tékkland og Tékkland segja 3 ár og Svíþjóð og Litáen segja 5 ár. Enginn að tala lengri tíma en 5 og þetta og sko við skulum muna það bráðum 5 ár frá þegar Rússar réðust inn í Úkraínu og flestu finnst frekar stutt síðan það var sko. Akkurat og evrópsku NATO-ríkin ætla sér 10 ár til þess að komast upp í 5% og byggja sér upp hernaðarlega og alls konar pantanir, þú veist, á búnaði og öðru sem er verið að leggja núna og þá fer það í gang og svo þarf að framleiða og svo er það, þú veist, undirbúið og svo er það selt og eitthvað og þannig að hluta á þeim búnaði. Og kannski notaði Íran í miðiltíðinni. Já, svo nákvæmlega og svo það. En þú veist, margt af því er líka margra eða nokkura ára tímalína, sko. Í viðbúnaði til þess að bregðast við þessum aðstæðum. Já, en til að halda því til haga þá er rússneska línan sem að kemur frá sendiráðinu sem að var sannarlega spurt. Rússland hefur engin áform eða áhuga hvorki geopolítískt, efnahagslega eða hernaðarlega að ráðast á NATO. Nei, ég meina að það væri brjálæðislega óskynsamlegt að þeim að gera það en það komu sambarilega svör þegar þeir voru spurðir áform sín í Úkraínu fram á síðasta dag. Þeir voru alls ekki að fara, ekki einu sinni þeir voru farnir að flytja mannsblóð og þar fram til göttunum. Þeir voru ekki að fara að ráðast á Úkraínu, sko. Nei. Svo bara gerðu þeir það. Já. Nákvæmlega. Þetta eru ekki góð lokaorð, við þurfum eitthvað að enda á aðeins. Ég held að þetta séu samt lokaorðin. Já, það er svoleiðis. Já, þú veist, þetta er bara svona sumarþáttur. Það er ákveð mótvægi. Já. En ef ekki, sko, jákvæðanótnar eru þær að þessir öflugu fjölmiðlar nágrannlandana eru að sinna þessu. Þeir eru að leggja í þetta mikla vinnu, þeir eru að varpa ljósa á þetta og við vitum þá meira hvað er að gerast hinum megin við landamærin. Og við mælum því að fólk lesi svona grúski aðeins í þessu. En að því við vorum að tala lokaorð þá getum við ekki sko skilið við þátt sem að er að fjalla dróna og Úkraínu í ljósi lofar sem við ætlum að setja allt í Íslands samhengi á þess að nefna að Varða sem við nefndum áðan var bara fyrir helgi núna á föstudaginn að gefa út svona greiningu á drónum í íslensku samhengi. Já. Og það er kannski ekki þessir svona háhernaðadrónar sem við vorum að tala í sambandi við Úkraínu heldur einfallega þessar svona í samhengi þessara fjölþáttaógna sem við þurfum kannski að taka bara rækilega fyrir og hafa verið eiginlega bara nánast daglegt brauð allavega vikulegt í Evrópu og í öðrum NATO-löndum en við sáum í fyrra að stóri flugvellir meðan hans í Skandinavíu því við vorum að ræða það í Kaupmannahöfn og Oslo bara voru stopp í marga klukkutíma út af drónum. Þannig að svona drónar í íslensku samhengi og það er dregið fram í þessari skýrslu sem að við skulum kannski fara svolítið ítarlegar yfir í næsta þætti að sko eitt er að lesa eitthvað í fréttum, annað er að hafa viðeigandi viðbúnað
stofnanir sem ráða við að koma auga á dróna sem við þurfum að vágera af og síðan viðbragð til þess að kljást við það og bara innviði til þess að bregðast við. Já, og við náttúrulega erum mjög skammt á veg komin með það og ég svona gerir ráð fyrir því að þær stofnanir sem eru að höndla með þetta séu sammála því að það verður nú best gert í samstarfi við aðra að byggja upp getu, þú veist, að afla upplýsinga og að einhvern veginn vinna þetta í ykkur samstarfi, þú veist, hvað er raunhæft fyrir okkur að geta gert í þessu en í raun er þetta, þessi skýrsla dregur alveg fram, þetta er aðeins komið á radarinn eftir að það var svona atvik við Keflavíkurflugvöll sem að hefði geta verið eitthvað alvarlegt að þá voru þessi mál tekin fyrir í þjóðaröryggisráði. Þar sitja lykil ráðherrar, forsætisráðherra við borðsendan, utanríkisráðherra, dómsmálaráðherra, en líka fólk sem tengist almannavörnum og lykilstofnunum. Þannig að búið að setja þetta á dagskrá en þessi skýrsla segir enga síður núna að það vanti viðbúnað, það vanti umboð til athafna sem er núna fyrst og fremst hjá lögreglunni en kannski þyrfti að vera víðar og síðan að svo samhæfing sem sannarlega til staða þegar eitthvað gerist að hún er ekki samfelld þannig að þarf einhvern veginn að svolítið búa til teymið í tengslu við hvert og eitt atvik. Já, þetta er svolítið svona hver er hann í svona aðstæðum og hver á að gera hvað og hvernig lítur skipritið út í svona sviðsmyndum. Þú veist, við erum alveg góðið í ákveðnum sviðsmyndum sem kannski tengast frekar einhverjum náttúru hamförum eða einhverju slíku. En við þurfum að breyka það og vera með svona skýrari svör hvað það er nákvæmlega og líka bara, þú veist, hvað af þessu erum við að gera ráð fyrir að gera sjálf og hvar þurfum við, þú veist, ekki bara eitthvað samstarf til þess eitthvað funda og deila eitthvað svona nýjasta nýtt, heldur raunverulegt, þú veist, samstarf þar sem við erum einhvern veginn að finna það út, þú veist, hvar komum við inn í slíkt skipurit, þú veist, og það er þetta, ég menna við eigum NATO og þar er ákveð undir, þú veist, fjölþáttaógnir eru meira á okkar eigin könnu og þar er samstarf frekar inn í eitthvað svona bæði bara milli Evrópulanda og jafnvel inn í eitthvað svona eitthvað verkefni og samstarf, þú veist, inn í Evrópusambandinu og svo eru auðvitað Norðurlöndin vinna þétt saman og ég geri auðvitað alveg ráð fyrir því að stofnanir hérna heima séu bara með mikilli ákveð og skýri forgangsröðun að finna út úr þessu en þú veist, þetta er á verkefnalistanum yfir það sem við þurfum að svona vera með ákveðin þægindi gagnvart því, þú veist, að vita hvar erum við stödd, þú veist, hvað ætlum við að gera, hvað ætlum við að gera sjálf, hvar ætlum við í samstarf og hver er hann í hvaða tilfelli fyrir sig, af því eins og ég held við höfum nú einhvern tíma rætt, þú veist, þegar maður er að horfa á svona viðbúnað og áætlanir Atlantshafsbandalagsmegin að þá gerir það náttúrulega ráð fyrir því að þú sért með sko her og við erum eina landi sem er það ekki þannig að þegar við erum að færa og máta okkur inn í skipurit þaðan eða áætlanir þaðan að þá þurfum við að svara því hver er hann í hverju tilfelli fyrir sig þar sem annars það er ljóst að það er bara, þú veist, hermálafulltrúi her, skilur að því við erum ekki með það þannig að það er einhver annars að þarf að mæta þar þú veist, og taka þá stöðu og það er eitt af því sem að heldur þurfum að geta svara betur. Mér fannst reyndar gott að sjá einhvern veginn að í þessari skýrslu sem að er unnin meðal annars af alþjóðlegum sérfræðingum sem að svona varpa svona alþjóðlegu ljós á þetta þeir voru búin að fanga það meðal annars að við kölluðum eftir því í varnarstefnunni að svona veist í raun svona samfella væri í þessum verkefnum að það þyrfti ekki mitt að hlaupa til þegar eitthvað gerðist. Það var alveg ágætt varnarstefna, sko. Já, allavega er henni lyft hér og líka alþjóðlega umsögnin hana sem við nefndum fyrir þessum þætti benti á því sama að þetta var ein af svona mikilvægum tillögum í þessu en manni líður sko þegar maður les þetta bursi frá
efni máls, þetta svolítið hluta þessu þema sem við höfum verið að ræða, að okkur mjög eiginlegt að, þú veist, hugsa okkur fjarri heimsins vígaslóð og okkur finnst algjörlega það dálítið fráleitt einhvern veginn í grunninn, og það sem nefnt hérna sem þetta hryðjuverkamál sem hefur verið fyrir dómstólum, að svona mjög rík tilhneiging, og maður ekkert saklaus að því sjálfur að taka það einhvern veginn ekkert sérlega alvarlega. Einhver var að spá í að gera eitthvað með drónum í því samhengi. Þannig að við getum farið hérna betur yfir þetta í næsta þætti, því að þetta alveg þess virði að svona fjalla aðeins það sem varða að gera, sem að hérna að koma inn af vaxandi þunga, og núna með svona beinar ábendingar til stjórnvalda sem við höfum kannski ekki séð eins mikið í fyrri skýrslu þeirra, og þó. Nei, og eru líka bara ótrúlega boðin og búin að, þú veist, ég meina það verið að byggja þetta upp til þess að verða gagni, sko. Þú veist, það til þess að, ég meina, því að stundum þetta líka umræðuefni eða eitthvað úttektir eða eitthvað sem þarf einhvern veginn að varpa ljós á, sem ekkit endilega gagnlegast eða bara einhvern veginn gerlegt að stjórnvöld sjálf sé að gera. Þú stundum þarft einhvern utanakomandi til þess að, þú veist, benda hluti eða segja hluti eða láta vinna hluti, og alls þar annars staðar við með svona hugveitur sem hluta af þessu svona háskólastofnanir og við erum auðvitað hér með Alþjóðamálastofnun, en í öllum öðrum löndum ert ekki bara með Alþjóðamálastofnun og ekkert annað. Þú veist, þú ert líka með eins og þetta. Og reyndar verðum við að hrósa Alþjóðamálastofnun fyrir að hafa lyft þessari varnarmálaumræðu töluvert mikið. Já, algjörlega. Og í rauninni, ég minna varða náttúrulega tiltölulega nýtilkomin, þú veist, þannig að framan að var þetta þá, þú veist, mikið til Alþjóðamálastofnun og þau vinna líka saman, þú veist, ég minna þetta allt bara eitt vistkerfi sem var haldið sig við íslenskuna og þetta bara ótrúlega mikilvæg viðbót inn í það vistkerfi og þetta ótrúlega mikilvæg vinna, og það sem að bara ég vil líka alveg hrósa þeim fyrir að þau eru mjög að teygja sig inn í íslenskt atvinnulíf, þú veist, lykil fyrirtæki, ég meina við erum með fullt af fyrirtækjum sem að bara, þú veist, veruleikinni sá að þú horfir á krítiska innvið á Íslandi, þá eru fullt af fyrirtækjum, bara einkafyrirtækjum, suma markaði og annað, sem að fara með þá innviði. Þú veist, sum fyrirtæki eru ríkiseigu, ég meina þú getur hort á Landsvirkjun, Landsnet, þú ert með dreifi fyrirtæki, þú ert með fjarskiptafyrirtæki, fjármálastofnanir og svo framvegis. Þú veist, þetta eru fyrirtæki sem að höndla með lykil innvið í landinu. Og þú veist, þau þurfa að vera þáttakendur í því að efla viðnámsþrótt á Íslandi, þau hafa hlutverk að gegna, þau hafa líka skoðanir á því, þú veist, annars vegar sko hvað þau telja að stjórnvöld þurfa að gera betur, þau hafa líka, ég meina þetta auðvitað, þú veist, fólk sem að í miklu samskiptum við sína kollega í nágrannalöndum, þannig að það eru líka mikilvægar, þú veist, tengingar og samtöl, og þegar þú sest niður með fólki úr mismunandi fyrirtækjum og þau fara öll að koma með eitthvað svona dæmisögur af því sem þau hafa, þú veist, ýmist áhyggjur af eða eitthvað sem þau telja þurfa að bæta eða eitthvað sem á radar hjá þeim, að þá teiknast upp mynd, þú veist, hvað þarf að gera. Og þú veist, ég vona að ég held að þetta sé ekki hægt öðru sig, en að sko, þú veist, íslenskt atvinnulíf bæði finni til ábyrgðar, þú veist, stígi fram og stjórnvöld og þau vinni þetta saman, þú veist, og til þess að gera það, þá verður að vera, þú veist, það verður að byggja upp ákveð svona traust og eitthvað svona samstarfsanda, og við séum öll að líta til þess bara, herðu, þú veist, við höfum öll hlutverk að gegna og hvert og eitt okkar hefur, þú veist, mismunandi hlutverk að gegna, en saman, þú veist, getum við raunverulega náð okkur árangri, og mér hefur fundist varða svona stíga fram og segja, herðu, við viljum bjóða upp á þetta samtal, við viljum vera vettvangur fyrir svona samtal, þú veist, við viljum vera eitthvað hlutlaus vettvangur þar sem að aðilar einhvern veginn beggja megin geta komið og rætt saman, og við viljum framleiða efni sem að getur þá verið til, þú veist, það er þá eitthvað innlegg inn í umræðu sem að þá annars er fyrirtæki, stofnanir, ráðuneyti, alþingi og svo, þú veist, háskólasamfélag og svo framvegis, fjölmiðlar jafnvel, þú veist, þannig að við getum þú veist, tekið skref einhvern veginn fram á við
betri í því og unnið eitthvað á verkefnalistanum sem fyrir framan okkur sko. Af því að hann alveg langur. Hann langur og mörg þessara fyrirtækja hafa auðvitað langa reynslu að hugsa og búa svo undir náttúruvá. Absolutt. Og þetta nátengt. Ég tók eftir reyndar að Veitur eru komin með bara sérstakt starf innan fyrirtækisins við að hugsa áfallaþol og þá þætti sem að skipta máli í þessu. Já, maður finnir alveg orkugeirinn finnst mér vera svona nokkuð framalega í þessu en þegar þú síðan átt samtöl við, þú veist, fulltrúa frá fjarskiptafyrirtækjum, fjármálafyrirtækjum, jafnvel álfyrirtækjum, þú veist, stóriðinni. Menna það allir, þú veist, ef það væri hægt að bera meira á borð þar sem fólk raunverulega ýmist að hugsa eða ræða, þú veist, inn á fundum eða á okkur fundum erlendis með kollegum að þá væri svo augljóst að fólk sem fyrir kannski, þú veist, 7 árum þá voru einhvern veginn, þá var ekki geopólitík á dagskrá. Þú veist, þú varst ekki með einhvern veginn aðfangakeðjur og möguleika að rofa aðfangakeðum og viðnámsþrótt og öryggi og hættur og eitthvað. Þú veist, þá var bara verið að ræða aðra hluti, sko. En þú veist, það eiginlega sama, ég meina, þú veist, þú í heilbrigðisgeiranum og ferð á fund með einhverjum kollegum einhvers staðar á Norðurlöndum og Eystrasaltsríkjum eða innan Evrópu samstarfs eða eitthvað, þá eru þessi mál nú orðið alltaf á dagskrá. Algjörlega. Og það þú veist, og þá teiknast upp mynd einhvern veginn, herðu, þú veist, flesti sem eiga eitthvað við þetta, sem samt kannski að vinna í einhverjum geirum sem að við tengjum ekkit við þetta sem við erum að fjalla þau eru samt farin að ræða þetta vegna þess hvernig ástandið orðið, sko. Einmitt, mjög eftirminnilegt þegar við í Íslandsdeild NATO-þingsins áttum fund með Landspítalanum og Runólfur forstjóri sagði okkur frá því að hann hefði verið að hitta sem sagt lykilsjúkrahús, höfuðborgarsjúkrahús og hinum Norðurlöndum bara vikuna áður og það komið honum á óvart að sko varnarmálin voru bara nummer 1, 2 og 3 á listanum. Þar var að tala um bara blóðbyrðir, það var að tala um bara hvað ertu með aðgang að mörgum plássum til þess að gera að alvarlegum brunasárum, hvað ertu með aðgang að mörgum gjörgjastleiningum og maður fær alveg smá flashback í sko COVID-umræðuna því að þetta náskild hugsun. Hvernig þú býrði undir sko heimsfaraldur, hvernig þú býrði undir stríð en svo varandi orkuinnviðina að þá náttúrulega bara kvikmyndin Kona fyrir stríð það sem að vera að nota sko ef ég mann rétt sko boga og til þess að slá niður allt rafmagnskerfi landsins. Þú veist, skemmdaverk geta verið af ýmsum rótum en alveg hárrétt sem þú segir að þessi fyrirtæki eru svona í raun í framlínunni og eru þau sem eru líklegust til þess að verða fyrst vör við eitthvað og spurningi vaknar sko í hvað tringja þau eða hvaða umboð hafa þau til aðtapna til þess að bregðast við og þetta þarf að búa líka bara í lögum, þannig að maður horfi nú bara í eigin barm sem þingmaður að við eigum eftir sko, Evrópusambandið hefur lagt mjög mikilvægan grunn, til dæmis varandi dróna og svona, en oft þurfa ríkin sjálf að útfæra þetta sérstaklega varandi sko viðbragðið og svona einhverja sívöktun. Sívöktun verða lokaorðin. Það sumarlegra heldur en hitt. Takk fyrir í dag.